Shɛba yɛri ma social media ni n bɔrimi ni n wuhi ni n mimi. Di pala n bɔrimi ni n wuhi ni n mimi, n karindimi. A mi ni nyin doo, a yi bɔri ni a dɔɣi paɣa bee a yi bɔri ni a dɔɣi bidibila, di malila so shɛli a ni yɛn doli a mi. Really? Yes. Tell us. Dagbaŋ, a ni din chɛ ka paɣaba galisi gari dabba maa because i dabba maa yi labirila yiriŋ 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 yiriŋ. Kaman wula m-bɔŋɔ? A labi kpe, a labi kpe, a labi kpe. N na bi gbaai. To, a ni doo o ʒim ni paɣa ʒim, paɣa ʒim di zala 80% ni o yɛn dɔɣirila doo eh paɣa. Doo ʒim n-chɛ ka o dɔɣiri doo. So before ka a yɛn tooi nam doo, di tu ni a labbu ni a baligi li ka diri bindiri shɛŋa ka a ni yɛn labi ni paɣa maa ka lala kom maa ka di mali yaa.